أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التبرك بقدحه ومكانه. Аварагас гьекъолеб чашаялдасанги, гьес лъин гьекъараб бакӀалдасанги асхӀабзабаца. Сабитил яс Кабшат, Умму Сабитица абулеб буго, радияллагьу гӀангьа: «دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم», цо къоялъ дилъе вачӀанила авараг, «وشرب من في قربة معلقة قائما», жив вахъун чӀун вугеб хӀалалъ аварагас жиндир магӀида бан букӀараб гӀеретӀалда жанисан лъин гьекъанила. Ай, гъоб хьвацӀил гӀерекъалда жанисан. «فقمت», жинца доб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀал чӀван лъин гьекъараб бакӀ, нахъе къутӀанила доб къохьол гӀеретӀалдаса. «به», гъолдасан баракат букӀине, рокъоб букӀине. Цинги доб цоги-цоги гӀадамаз хӀалтӀизеги гьабун, чорок гьабичӀун букӀине, додинаб жоялдасан цӀунизеги букӀине. «فانظر», мун балагьила, «رحمنا الله تعالى وإياك», Аллагь нилъеда гурхӀагилаха, «إلى هذه الآداب العالية الرفيعة», аварагасдехун, аварагасул асараздехун, гьал асхӀабзабаца гьабулеб тӀадегӀанаб адабалъухъ балагьидила. «والإيمان العظيم المتغلغل في قلوبهم لله ولرسوله من هؤلاء العرب», гьал гӀарабазул аварагасдеги Аллагьги гьезул иманалъул рекӀелъе лъугьиналъул гъварилъиялде балагьила. Хасго жагьилияб заманалде гӀагар дур рукӀинго цадахъ. «فأنقذهم الله تعالى من الظلمات إلى النور بفضله ورحمته», цинги Аллагьас жалги хвасар гьарурал бецӀлъиялдасан. «الله عليهم حريصين على الشرب من قدح النبي», асхӀабзабал тӀалаб гьабулеб букӀанила аварагас гьекъараб чашкалдаса, абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, анила цо къоялъ. Жодор къабила «جلس في سقيفة بني ساعدة». Цинги Бану СагӀидазда аскӀов гӀодов чӀанила, «وهو وأصحابه», гьевги асхӀабзабиги. Цинги гъос нижеда абунила, «أسقنا», кьела, Сагьл абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «فخرجت لهم بهذا القدح», дица гьале гьаб чаша аварагасухъе кьунила, «فأسقيتهم فيه», Сагьлица жодохъе доб чашкаги кьунила, «فشربنا منه», нижецаги баракат щвезе букӀине, дулда жанисан, «تبركا برسول الله صلى الله عليه وسلم». Цинги доб чашка ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица абун буго, Сагьлида жиндие чӀобого щвараб дус гьеб кьоларилан абун. «فوهبه له», цинги дов Сагьл. Гьединго Бухарияс абулеб буго: «لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا القدح أكثر من كذا وكذا». Гьади-гьадин гӀемер мехалъ дица аварагасе жанисан лъин кьураб чашка бугил гьабил абун бихьизабунила Анасица. Цинги цоги Муслимил цебесеб хӀадисалда буго: «سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بقدحي هذا». Басраялде щвараб мехалъ, гьав имам Бухарияс абулеб буго, Басраялде щвараб мехалъ жинда бихьанила гьеб аварагасе гьеб Анасица лъин гьекъезе кьолеб букӀараб чашка. «فشربت فيه», дицаги гьекъанила гьениб жанисан, диего баракат щвезе букӀине. Цинги гьеб букӀанила Надр ибн Анас абулев дов Анасил наслулъул чиясухъа, «يسمع عن أحد من الصحابة ولا», цониги я асхӀабас, я табигӀинаца, я салафу салихӀин цонигияца инкар кквечӀела гьеб баракат тӀалаб гьабун. Цоги асхӀабас абулев, бакъанил гӀуж мехалъ, «ماء غير فضلة», амма цо тӀокӀ ккараб гьекъезе гурун, гьекъон хутӀараб дагьа жо гурони, лъинги жодор цадахъ букӀинчӀила каки чуризе жо гьабизе. «فأتي النبي صلى الله عليه وسلم به», гьеб нахъе хутӀараб лъин аварагасухъ бачӀанила. Дида бералда бихьанин абулеб гьев асхӀабас, «يتفجر من بين أصابعه», аварагас гъоб лъим бугеб бакӀ жаниб кверги лъун, гьесул кирщада гьоркьосан лъим бурули букӀараб куц. فتوضأ الناس, гӀадамаца гьенисан какиги чуранила, лъимги гьекъанила. فجعلت لا آل ما جعلت, дицаги кӀарчамлъи гьабичӀила гьеб лъин гьекъезе, кутакалда тӀад чӀун дица гьекъанила гьеб лъин. Баракат букӀ. فعلمت أنه بركة, гьеб баракат букӀин лъалеб букӀанила жинда. Цинги гьев чияс абулеб буго, Анасица бицунеб буго цоги хӀадис, радияллагьу гӀангьу, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рогьалил как бараб мехалъ, Мадинаялъул, فما يؤتى بإناء إلا غمس يده فيه, аварагас щивасул бачӀараб цӀарагӀалда жаниб, лъимги бугеб цӀарагӀалда жаниб квер бегьун, квер лъолаанила, гъозие баракат букӀине. Цинги гъол рокъо-рокъойги ун, гъоб унтарасеги кьезе, жодоего баракат лъолаз хӀалтӀизабизе букӀине. Щибаб цӀара гьев чи ватараб бакӀалда КагӀб ибн Зугьайрил вац Жубайр бусурманлъун вукӀунеб мехалъ. Дов Жубайрица абула, кагъат битӀула вацасухъе Зугьайрихъе, дуца мун хехго аварагасухъеги вачӀун иман лъезе вачӀадила, вачӀинчӀунани мун чӀвазе дур би хӀалал гьабун бугила аварагас. Дуца дуего чӀаголъи гьабейилан абун. Гьеб мехалъ бусурман абуйилан абун. Гьеб мехалъ аварагасул кодоб кверги лъун, гьев КагӀбил абула гьес. Цинги аварагас абула: «Щиб хадуца гъоб мехалъ абулеб букӀараб жо? Щайха дила гъоб каки гьабурабилан абун, назмула ахӀизеги ахӀун. Гъоб шигӀруги ахӀула. Гьадинса абун, нилъехъе тавбуги гьабун, гьеб мехалъ куфруги рикӀкӀад гьабун». Гьабураб шигӀру буго гӀарабазул кутакаб пасихӀат, авараг веццун гьабураб гьеб шигӀру ахӀула гьес. Цинги гъоб, «إن الرسول لسيف يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول». ХӀакълъунго авараг дила гьев вугила жиндасан кунчӀи бугеб, жиндасан кунчӀи босулеб хвалчен, Индиялъул махул гьабураб, гъоб заманалъ кутакал беццулеб букӀана Индиялъул мах. Гьиндазул мах. «من سيوف الله», Аллагьасул хвалченлъун жив вугев къватӀиб бахъараб лъалиниса абун, гьеб байт ахӀараб мехалъ, гьеб жо бихьараб мехалъ, МугӀавиятица гьесухъе гьеб босулеб букӀуна 10000 бацӀцӀад гӀарацалъул гъурущги кьун. КагӀбица абула гьесда: «ما كنت لآثر بثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم». Гъоб чухъа жиндияб. Гьанже нилъеда бихьулеб буго гьаб бакӀалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул букӀараб жоялдеги, гьеб мехалъ гьесул хутӀараб асараздасанги, асхӀабзабазда ракӀчӀун лъалеб букӀараблъи, гьелъул баракат букӀинги, гьеб баракат щвеялъ гьезул букӀараб хьулги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги босе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.